Hola de nuevo. ¿Cómo estás? Espero que muy bien. Puede dar la impresión de que ya lo sabemos todo de nuestro sistema solar, pero no es exactamente así. Este barrio cósmico nuestro continúa guardando numerosos misterios que los científicos se afanan cada día por resolver. Pues bien, hoy hablaremos de uno de los más interesantes e intrigantes. No en vano continúa siendo objeto de debate entre la comunidad científica. El noveno planeta. Desde luego no es la primera vez que se postula la existencia de un planeta más allá de Neptuno, aparte de los ya conocidos, y varias veces, de hecho. Salvo el caso concreto de Plutón, que fue más una casualidad que un vaticinio, el resto de predicciones han quedado en nada. Sin embargo, desde hace unos pocos años a esta parte, muchos astrónomos creen que ese noveno planeta sí que podría existir, y no sería precisamente como Plutón, sino mucho más grande. Los científicos se basan en el movimiento un tanto extraño de determinados objetos del cinturón de Kuiper. Se barajan varias teorías. Algunos afirman que dichos movimientos no sugieren necesariamente la existencia de otro planeta, aduciendo que podrían ser otro tipo de fenómenos o incluso otro tipo de objetos que podrían no ser planetas. ¿A qué me refiero? Luego lo veremos. La cuestión es, ¿existe un noveno planeta en nuestro sistema solar? ¿Dónde está? ¿Cómo es? ¿Cuál sería su composición? ¿Por qué no se encuentra ubicado con el resto de los planetas del sistema? ¿Por qué no podemos verlo? ¿Podría ser otra cosa? Interesante, ¿verdad? Déjame acompañarte mientras concilias el sueño y te contaré todo lo que sabemos o no sabemos de este nuevo hallazgo. Relajemos primero cuerpo y mente. Busca la posición que te resulte más cómoda para dormir, con la que te sientas más a gusto. Recuerda que siempre puedes colocarte boca arriba, con los brazos a los costados y con las piernas ligeramente separadas. Cierra los ojos si aún no lo has hecho. Intenta que los párpados estén lo más relajados posible. Toma aire profundamente por la nariz. Reténlo un par de segundos y suéltalo lentamente. Lo hacemos otra vez, pero en esta ocasión con la respiración abdominal. Inspira, reténlo, suelta. Nota cómo el abdomen sube y baja mientras que tu pecho permanece inmóvil. Una última vez. Inspira, reténlo y suelta. Ahora intenta visualizar el aire que inhalas como si fuera luz. Con cada inspiración entra un poco de luz en tu interior y con cada exhalación sale todo lo que intoxica tu vida, todo lo que contamina tu mente y tu espíritu. Inhalas luz, exhalas malos pensamientos, preocupaciones, estrés, ansiedad. Cada vez tu cuerpo se va inundando más y más de esa luz, blanca, serena, purificadora. Poco a poco cada rincón de tu interior se va iluminando hasta que te conviertes en luz.
Todo tu cuerpo es luz. Continúa respirando normalmente, sin forzarlo, a tu propio ritmo. Inhalas luz, exhalas luz. Ahora comenzaremos a relajar todo nuestro cuerpo. Empezamos por los pies. Nota cómo se relajan. El pie derecho, el pie izquierdo. Centra tu atención ahora en las piernas. Siente su peso. Tobillos, pantorrillas, muslos. Nota cómo se relajan. Pierna derecha, pierna izquierda. Ambas quedan completamente relajadas. Toma conciencia de tu cadera. Sientes cómo se relaja, cómo se relajan tus glúteos. Piensa ahora en tu abdomen, que sigue balanceándose con cada respiración. Nota cómo se relaja también. Tu pecho, que permanece inmóvil, también se va relajando. Siente ahora tu espalda. Sientes que cada vez pesa más y más. Desde la cadera hasta el cuello, todos los músculos de la espalda quedan completamente relajados. Notas como ya no hay tensión en ella. Notas los hombros, que lentamente se van relajando también. Nota cómo caen. Presta atención ahora a los brazos. Tu brazo y antebrazo derecho. Tu mano derecha, los dedos de esa mano. Todo queda relajado. Tu brazo y antebrazo izquierdo, tu mano izquierda, los dedos de esa mano. Notas el peso de ambas extremidades. Dirigimos ahora nuestra atención al cuello. Visualízalo. Notas cómo los músculos se van relajando también. La mandíbula, las mejillas, los labios, la frente, el cuero cabelludo. Todo queda completamente relajado. Sigue respirando, lenta y serenamente. Con cada respiración sientes como tu cuerpo se va relajando más y más. Siente cómo resplandeces de paz, de bondad, de gratitud, de calma, de compasión, de amor. Continúa respirando suavemente. Recuerda que ahora eres luz. Solo respira tranquilamente.
A principios del siglo XX, el célebre Percival Lowell dedicó los últimos años de su vida a buscar el que él llamaba el planeta X. Su convencimiento partía de algunas anomalías que había detectado en las órbitas de Urano y Neptuno, que en principio solo eran explicables si había otro objeto más allá de ellos que las produjera. Sea como fuere, a partir de ahí comenzó la búsqueda masiva de este supuesto planeta. Dicha búsqueda dio como resultado que en 1930 Clyde Tombaugh descubriera Plutón. Sin embargo, el tamaño de este pequeño planeta no justificaba ni de lejos las alteraciones orbitales que Lowell decía haber captado. Al final resultó que dichas alteraciones no eran producto del tirón gravitacional de un planeta, sino de imprecisiones en su toma de medidas. Durante 76 años, Plutón fue el 9º planeta de nuestro sistema solar. Pero eso fue hasta que a principios de este siglo se descubrió otro planeta similar a este, más lejos aún, en la zona que llamamos Cinturón de Kuiper. Como simple recordatorio, el Cinturón de Kuiper es una región muy lejana y poco conocida de nuestro sistema solar. Se le llama cinturón porque es esa la forma que tiene más o menos. Es algo así como un disco circunestelar que se encuentra más allá de Neptuno y que se extiende aproximadamente entre los 5.000 millones de kilómetros y los 8.000 millones de kilómetros desde el Sol. Está compuesto principalmente de asteroides congelados, de tamaños que van desde simples rocas hasta objetos del tamaño aproximado de Plutón, y viene a ser muy parecido al cinturón de asteroides que se encuentra entre Marte y Júpiter, pero obviamente muchísimo más grande. Pues bien, como te iba diciendo, cuando se descubrió este segundo objeto similar a Plutón, a comienzos del nuevo milenio, los astrónomos se dieron cuenta de que podrían estar ante toda una colección de pequeños cuerpos que ahora llamamos plutoides, ubicados en esa región del sistema. Y así fue. Pronto se descubriría otro, y luego otro, y luego otro, y luego otro. Esto hizo que la comunidad científica se viera en un dilema. O seguían sumando planetas a nuestro sistema, o bien había que revisar la clasificación de estos cuerpos celestes. Al final se optó por la segunda opción. En 2006, y para desgracia de muchos, Plutón pasaría a denominarse planeta enano, al igual que el resto de objetos transneptunianos descubiertos de tamaño similar. A partir de 2006, y después de un acalorado debate científico, el sistema solar volvía a tener 8 planetas: Mercurio, Venus, Tierra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano y Neptuno. Pero desde hace unos pocos años a esta parte, los científicos están buscando un 9º planeta, que según afirman algunos, tienen la evidencia estadística más sólida hasta la fecha. La teoría del 9º planeta tomó fuerza en 2014. Un grupo de científicos descubrió un nuevo objeto en el extremo del cinturón de Kuiper, al que llamaron coloquialmente Biden. Lo cierto es que durante años se estuvieron preguntando por el extraño comportamiento en las órbitas de algunos objetos situados en esta zona del sistema. Y resulta que Biden describía un movimiento igualmente anómalo, o al menos ilógico. Un grupo de astrónomos del Caltech se propuso averiguar el motivo de dichas anomalías. La mayoría de los cuerpos del cinturón de Kuiper
mantienen órbitas muy circulares alrededor del Sol. Sin embargo, al observar esta zona con detenimiento, los científicos se percataron de que un total de 6 objetos tenían órbitas inusualmente alargadas que terminaban agrupándose de una forma que no podía ser fruto de la casualidad. De hecho, calcularon que las probabilidades de que eso sucediera sin ningún tipo de influencia gravitatoria de otro objeto era de tan solo un 0,007%. La única manera que tenían de averiguar qué podría hacer que esos objetos tuvieran órbitas tan peculiares era por medio de la simulación. Y así lo hicieron. En 2016 llegaron a la conclusión de que tiene que haber algo ahí afuera que provocara dichas anomalías. En otras palabras, esos extraños movimientos en la órbita de esos cuerpos solo se explican si se coloca otro objeto con una masa y órbitas determinadas. Después de hacer los cálculos, dedujeron que dicho objeto tenía que tener una masa aproximada de unas 10 veces la masa de la Tierra. Es decir, que hablamos de algo de un tamaño relativamente grande, pero muy lejano. Las simulaciones sugerían que su mayor aproximación al Sol podría estar entre las 200 y 300 veces más lejos que la Tierra. Pero cuando se aleja, podemos hablar de entre 600 y 1200 veces más alejado del Sol que nuestro planeta. Esto significa que hablamos de entre 160.000 millones y 180.000 millones de kilómetros. Casi nada. Para que te hagas una idea, la órbita de Plutón oscila entre los 5.000 y los 10.000 millones de kilómetros. Por lo tanto, este hipotético planeta estaría mucho más allá del propio cinturón de Kuiper. Para ponerlo en perspectiva, si el Sol fuera del tamaño de una pelota de baloncesto, Neptuno, por ejemplo, estaría situado a unos 180 metros, mientras que el planeta 9, en su afelio, es decir, en su punto más alejado del Sol, estaría situado a nada menos que 28 kilómetros. Por si te lo estás preguntando, sí, ahora mismo hay destinados una generosa cantidad de recursos, tanto humanos como tecnológicos, para buscar a este esquivo objeto, si es que realmente existe. Sin embargo, los datos que hemos mencionado hasta ahora explican por sí mismos la tremenda dificultad que esta tarea conlleva. Verás, estar tan alejado del Sol haría que dicho planeta fuera prácticamente invisible, precisamente por la poquísima luz que reflejaría de la estrella. El mismo Plutón sería unas 10.000 veces más brillante. Y por otro lado debemos tener en cuenta el extensísimo tamaño de su órbita. Por seguir con la comparación, si un año en Plutón, es decir, el tiempo que tarda en dar una vuelta completa alrededor del Sol, dura unos 248 años terrestres, el año en este planeta estaría entre los 10.000 y los 20.000 años, por lo que podría estar en cualquier lado. Como ves, son dos pequeños detalles que hacen que encontrarlo se vuelva un trabajo extremadamente complicado. La pregunta más obvia es, ¿qué hace un planeta orbitando tan lejos del Sol? Si es que realmente es un planeta. Y si lo es, ¿qué tipo de planeta podría ser? Veamos el patrón de nuestro sistema solar. Más cerca de la estrella se agrupan los planetas rocosos: Mercurio, Venus, Tierra y Marte. Más allá comenzamos con los gaseosos, que se van haciendo progresivamente más pequeños a medida que nos alejamos del Sol. Tenemos en primer lugar al mayor, Júpiter, luego Saturno, y más allá tenemos a Urano y Neptuno.
todos con núcleos rocosos y con enormes atmósferas de gas, agua y otros compuestos químicos. Por último tenemos los objetos helados, compuestos principalmente de agua y algo de roca. Básicamente así son los cuerpos del cinturón de Kuiper. De hecho, Plutón es el cuerpo más cercano que conocemos de esta región del sistema. Y ahora que lo hemos visto de cerca, sabemos que cumple con estas características. Así pues, parece claro que este hipotético planeta 9 debería pertenecer a uno de estos tipos. Pero, ¿a cuál? ¿Podría ser un objeto del cinturón de Kuiper? Plutón es hasta ahora el objeto más grande que hemos encontrado en esta zona, y aún así es diminuto, más pequeño incluso que nuestra Luna. Y en el caso del planeta 9, hablamos de un cuerpo 5000 veces más grande que Plutón. Sería algo así como un descomunal océano con la superficie congelada más dura que el granito. El problema es que para lograr un cuerpo así tendríamos que unir todo el cinturón de Kuiper en un solo objeto, y los científicos no creen que hubiera tanta masa en esta región del sistema solar como para crear un planeta de ese tamaño, de lo que se deduce que esta teoría no parece ni mucho menos la más probable. Otra posibilidad es que podría ser un planeta rocoso, una supertierra. Lo cierto es que la mayoría de sistemas estelares analizados contienen supertierras. Sin embargo, el nuestro no. ¿Sería el planeta 9 la supertierra que nos falta? De ser así, estaríamos hablando de un planeta con abundante actividad geológica. Tendría núcleo, manto y corteza, lo que haría que dispusiera de tectónica de placas, al igual que nuestro planeta. La razón es simple. Si la Tierra aún conserva mucho calor en su interior, un planeta del mismo tipo, pero significativamente mayor, guardaría aún más calor, por lo que su superficie estaría plagada de volcanes, cuya lava se solidificaría rápidamente en contacto con el frío espacio, y los gases producidos por la actividad volcánica caerían en forma de nieve. Sería un enorme e inhóspito mundo de fuego y hielo. La pregunta es, ¿qué hace ahí tan lejos? Bueno, la única explicación posible es que fuera expulsado por un gigante gaseoso durante la formación del sistema solar. Pero hay una pega. Los científicos no creen que nuestro sistema dispusiera de tanto material como para formar otro planeta, y mucho menos de ese tamaño. Por lo tanto, parece ser que esta teoría también quedaría descartada. Pero si no se formó en el sistema solar interior, y tampoco en la parte más alejada de la estrella, ¿qué nos queda? Bueno, podría haberse formado en la parte intermedia, donde más abunda el gas. Precisamente en 2011, un grupo de científicos utilizó superordenadores para realizar una simulación de la formación del sistema solar. Resulta que para que los modelos cuadraran con lo que podemos ver, habría sido necesaria la formación de otro planeta gaseoso, algo más pequeño que Neptuno, que fuera expulsado al exterior del sistema por la acción gravitatoria de Júpiter. ¿Podría ser el planeta 9 ese planeta que falta para que el modelo funcione? Parece ser que una de las posibilidades más plausibles es que este planeta 9 fuera algo así como un mini Neptuno, aunque eso sí, con un aspecto un tanto diferente. La lejanía del Sol haría que casi toda su atmósfera se congelara, depositándose sobre su núcleo rocoso, dejando tan solo el hidrógeno y el helio. Esto significaría que su atmósfera sería prácticamente transparente,
dejando su núcleo a la vista. Si así fuera y pudiéramos verlo, podríamos por fin dar respuesta a una de las incógnitas que más celosamente guardan los planetas gaseosos, el núcleo rocoso que contienen, de los que de momento no sabemos nada. De ser correcta esta teoría, los científicos creen que el planeta 9 dispondría de llamativas auroras, pero no ocasionadas por el viento solar, sino por el viento producido por otras estrellas cercanas, por lo que estaríamos hablando de un planeta, ¿cómo decirlo?, luminiscente. Asombroso, sin duda. Sin embargo, esta teoría, aunque tiene todos los ingredientes para ser la más acertada, falla en una sola cosa, en la órbita tan elíptica que posee. ¿Cómo adquirió esa forma tan alargada? Esa cuestión sigue sin poder resolverse. Pero entonces, ¿qué otra opción existe? Nos queda otra, y es que el planeta 9 podría ser un planeta robado a otra estrella. Me explico. Hace 4.600 millones de años, el Sol se formó de una descomunal nube de gas que dio lugar también a otras estrellas. Lo que significa que al principio todas esas estrellas estaban muchísimo más juntas de lo que lo están hoy. El planeta pudo haber sido expulsado hacia el exterior de su sistema y ser atrapado por la acción gravitatoria de nuestro Sol. Y, aunque pueda parecerlo, no es una teoría del todo disparatada. Existen evidencias de que algunos cometas que pertenecen a nuestro sistema solar fueron atrapados hace millones de años de otros sistemas, por lo que lo mismo pudo suceder con el planeta 9. Obviamente, en este caso, sí que no hay forma de saber nada de él, salvo su masa aproximada y su órbita, al menos hasta que lo encontremos y podamos verlo. Ahora mismo los astrónomos, por medio de las matemáticas, están intentando estrechar lo más posible la zona de búsqueda, y aún así, la franja de cielo a escudriñar sigue siendo enorme, lo que no quita para que podamos encontrarlo en cualquier momento. Y quién sabe, tal vez tenga su propia colección de lunas, y puede que algunas de ellas sean activas, como otras lunas del sistema solar, con enormes mares de agua salada y templada en su interior. Claro que de momento solo podemos elucubrar. Y hablando de elucubraciones, como te dije al principio, no todos los científicos creen que exista ese otro planeta. Unos pocos insisten en dar explicaciones completamente distintas a las extrañas órbitas de los objetos del cinturón de Kuiper. Una de ellas justifica estas perturbaciones por efecto de la gravedad de toda la galaxia. Para un reducido número de científicos, parece ser que la gravedad no funciona exactamente como pensábamos hasta ahora, amparándose en una controvertida teoría gravitacional alternativa llamada por sus siglas en inglés MOND, dinámica newtoniana modificada. La teoría MOND surgió en los años 80 para explicar el movimiento de las galaxias eliminando la materia oscura de la ecuación. Según afirman los defensores, los cuerpos que orbitan alrededor de un cuerpo más grande a grandes distancias, como lo hacen las estrellas en los bordes de las galaxias espirales como la nuestra, experimentan una atracción gravitatoria mayor de lo que sugiere la teoría de Newton. Algo, por cierto, con lo que muy pocos científicos están de acuerdo. Lo que naturalmente no significa que no lleven razón, pero sí parece que dicha teoría encierra demasiadas, como dicen los investigadores, dificultades teóricas. Para terminar, nos queda otra opción para explicar las mencionadas perturbaciones.
Parece lógico que esos movimientos son producidos por gravedad, sea de otro planeta, sea de las galaxias, en el caso de que los defensores de la teoría Mond tengan razón, o de otra cosa. Pero, ¿qué otra cosa podría ser? ¿Recuerdas al astrofísico de Harvard, Avi Loeb? Ya hemos hablado de él en otras ocasiones, por ejemplo cuando dedicábamos un audio al objeto Oumuamua, que él postulaba que se trataba de una nave alienígena. Pues en este caso, Loeb también aporta una teoría alternativa al planeta 9. Este científico considera la posibilidad de que este planeta no sea tal, sino un agujero negro de masa planetaria, tan pequeño que su horizonte no sería más grande que un pomelo, aunque naturalmente ejercería el poder de atracción de todo un planeta. Sea como fuera, hay que decir que la mayoría de los astrónomos creen en que ese supuesto objeto que buscan es eso, un planeta. El cómo es, o su composición, o su aspecto, seguirán siendo un misterio hasta que lo veamos, si es que lo encontramos. De resto son todo conjeturas. Porque a decir verdad, lo único que sabemos con certeza son los movimientos inusuales de media docena de objetos en los confines del cinturón de Kuiper. Todo lo demás son puras teorías. ¿Llegaremos a despejar la incógnita? ¿Quién sabe? Puede que mañana, o el mes que viene, o dentro de 10 años. Por el momento, los científicos siguen haciendo lo único que pueden hacer, buscar. Por mi parte, seguiré atento a lo que descubran para contártelo. ¿Te parece bien? Espero que mañana tengas una maravillosa jornada. Que descanses. Buenas noches.